Loq'ok chamrixij xb'aanu chaq chiru. A su nombre. Hehe' chan. Koyo ta rilb'al aawixaqil chan li Qaawa', pero laa'in yookin chi rilb'al k'aru yookat. K'a'ut naq xak'ojob' aach'ool xb'aanunkil a'an chan? Amén, hermanos. Jo'kan naq anaqwan chan, ab'i chi us, k'e leer aaBiblia, k'e leer aaBiblia. Jo'kan ut anaqwan chan, tatchunlaaq chiru ch'och'. Tatb'eeq chi t'ust'u chan. Sa' xk'ab'a' naq xaq'et li waatin chan li Qaawa'. Ma kach'in anaqwan xkana sa' neb'a'il xb'aanunkil a'an? Ut chankeb' li cheekel winq rik'in xb'aanunkil a'an, kaqcha chankeb'. Amén. Es una maldición. Gloria a Dios. Laa'et xek'uub' xeye naq maak'a' tqak'ul chirix ru nokootaqlan. Amén, hermano. Gloria a Dios. Anaqwan xwulak xhoonalil naq li kristiaan ya naqtaqlaq chirix xjunes. Chi chik ya mas winq aj chi nakareek'a, chi mas ixq aj chi nakareek'a li po'r. Amén, hermanos. Gloria a Dios. No, mi hermano. Ink'a'. Wank jun li Dios, hermano, yo chawilb'al k'aru yookat. Si yookat xk'oxlankil xb'aanunkil raasa re laawas aawiitz'in, maji' nakab'aanu, ak xkana chi tz'iib'anb'il reetalil. Uy ta ink'a' xab'aanu, xatmaako' chikan. Por eso, naab'al aj qaj usaak at po', k'a' nokoo'usaak. Naab'al aj qaj bendición ya naqeetz'u, amén, hermano. Mainata naqwan. Cuántas xyeechi' xkanab'ankil o puede ser xkanab'a chikan. K'a'ut porque xoo'usaa chan. Terq'u xtz'aq li qakardamoom, anaqwan si xoo'usaa, k'a'ru tat-usaaq po'. Laa'at xak'oxla naq usaak xab'aanu. Nanaq sa' linch'ool xb'een inpredicación eerik'in de xaq Monteblanco. Toj wahi' sa' linch'ool. Ma toj jutik eere naq xink'ulun sa' li radio. K'aru li mensaaj xinsaaraqi aran? Proverbios 7. Y voy a seguir predicando. Hermanos, junes li prédica, junes choxa, junes choxa, junes bendición, xook'ay chi t'osnek. Si terajb'an predicar li pastor sa' la iglesia, junaqi enseñanza, ak kokon aj b'ach'ab' li b'iquj. Pero jo'q'e raj chi tkoo'usaaq, jo'q'e raj chi tqab'i naq taaye. Jo'q'e raj ut aawab'i b'ayaq junaq li chaab'il na'leb', k'irtesiit raj laawochoch. Anaqwan ch'ina'us aawilb'al naq nakatkil, amén hermaan. Mero wank b'ayaq xk'e chaq b'ayaq xb'onol, xyiib' chaq rib', amén. Xk'e chaq xch'ina pulseer chiru, todo tranquilo, yaal, sununki ru, ak po'ot xk'e chaq. Ha! Kilaq aawaam, vamos a ver. Kilaq aawaam, vamos a ver. Ma tinnaw ta. Ka'aj chi maan aj ch'ina yatz' rib' li po'. Chan ta raj ru naq tinyatz' axawara raj ilaas chan. Xch'ina k'ulun sa' kuul xtiqi' chaq rib' xk'e chaq xka'xik bien cambiadito. Pero li raam yot'e'q sa' ochoch kuxwa' ta chaq li po'. Kuxk'ule' ta chaq xwa chiru yot'e'q xch'ool. Ani tinkixk'ehok chaq chi wa'ak yox kuxk'ul ta chaq linwa. Sí, chan li Qaawa'. Ch'a'aj a'in, hermanos. Sa' muqmu xayoob' chan li aatin chiru komon taak'utunq. Maniraj ilo qaage naq taaye. Tsuyi, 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 tsuyi. Ambulance xkul. Mahal xkal. Jesucristo. Parche tamu kakip makachinta bisay kat ang akrakutan aya! At si takale. Chas akit machim tirusinye. Chas! Baka makansi kokol pakok mayak ikat ay! Si kukamanta siya dyan nagsaman. Manit ilo kaya pusanggat ino keno matsaha kage nagsadyabi. Eh, siya ni kawa. Siya naking kaskis siya. Joking sa rilwa. Joking sa rilwa. Kanap lagi bakna le. Ya nakjek la belom kulin ta sinsik okre. Agus ilokre. Kumperasik maka mukunaulak ta chiku. Han enak tok serat nerek nik atok sekeretal bi nak emeliru. Eskas ox jahel iska mukuse buktas ox jahel latsat panure pan lagi sakit. Kanap srengkiru khalanah isakil sunub agi salagotot. Sunub agi salagotot. Yo le cago a Dios. Di Dios nakatsara. Hokanak nakjagwe di atin na eh. Chasash kawanak sariru tumin. Starqos nak awing. Sa koglalak lokol isk. Pero nakuhulak si Sosiru ante jabak. Masesko oslat na sik mayakak nakdadya laat. Amo ko siya mayakak na sik. Juan se ulog 20,000 quetzales. Haruk raks 10 mo ah? Ha? 2,000 quetzal. Maseriru 2,000 a eso que 10. Yal usak redis mayakak sa taka. Porque sin asat mayakak o kages kayong gilik aruage. Sa skawanak sa makiwa. La por ay sakil por elanak wakrinak sa rakili kardamom. Diyos, akrearak di tumin sa sos. Bako tarean. Karakon ni raking asukad la. Tahan sa kimbuhe. Pero naskwese tins tau hadan anjet stokiri ang. Mientras taj echa el cardamón, yo te ocho. Sinjal tas kutsha bila yo kustrahan khotarean. Sakta na maganach tietsa. Kana mana majote gadros. Sisem na uchinaan. Sisem na uchinaan. Makat kanak chihokan. Dios es Dios. Ha! Mukotakot tayo sa urikawa. Paano kwa? Kasagira kwa. Kasagira. Bele. Chalkyokin la pinada. Sinjabak so ano iblis chibalero. Jalak sinjabak. Sakal nakstep pues. Pakpos ka na kuman. Pirak sketch bayak smetsew nakskorak tortaka. Tangag. Aproximadamente como que 45 le cago hermano. Hermana balak pues, ngudyada siya ng hermano. Uli is nakam ho lakot siya. Magisakilaan, hehe, saan. Manata naksko sa kung bagak siyang gin. Pero lisinjot, eh, hali iskalak 15 años. Anita liskole, Dios, matali iskal, umatali kibakin, creo que inga. Mareya sa iskawad iskal ako na kutsa. Maka ako na kingka tatokis. Kwanda sa khoro li ram po. Matjabak. Matjabak. Millo de gato. Hermanos, rala sumatin. Ram, amén hermano. Rala sumatin. Kereli traj, hermanos, gloria a Dios. Sis ox jajet yox pan. Una ni mani une, kapapiro Dios. Amén, yox pan. Minga nagpinakwas bedong kitsa ka nakataki. Kwang yak sa khilat kiruan. Chaterak te haliro el sakit. Pars Jesusan. Amén, hermanos. Ox jahare asli naktuntuba yak di sakit di sí porque te naos cuentininkil. Hasta cuán pastor ox miam. Kutinja ta kuyimakinta. Smaka railalaan. Tusikil ko naks ni marailan sa likabe. Arta si tako lagi mdaje. Utko naks apto ko sa dam usaki. Que con ese aplauso de Cristo Jesús. Liqagwa Dios istaklachaxie balikas. Mukusin saltare nakti muktaraj. ¿Por qué se chosana kajisik? Y a la vez, ya la que usak makieta milain. Magkatirak slok altag anjak poy express ta didira kagot ene bakok alagot ena gusakil. Mi amor, kutatsorok tanana ting kami kwa. Dios mío, anekta dito siya. Kolon, kwa ko mi amor. Mi amor nagkatiyatsak toksagat na sakit. Naksepay sa kerip, nagkatiyat sare, nagkatiyat sa kere, nagkatiyat pore, matukorak si kanakwasi ko iro entonces. Tosaklik. Diskapi, ratin likakwa. Se kosasan. Se kojo ole junes se llena manit ilo kere. Ayos akwa. Makwan na kietsi ispuil tohtinhil siplom. Karo amaga papa. Karo amaga papa. Makatinyo ketsi kamga nakwan ya se puba. ¿En qué razón se te espuba papá? Tinhil siplom porque Dios na balingit kisakil nakam di kisakil. Akmakat sa nakakil, papito chulo.